El silencio creativo es la clave. Cuando guardas tus manifestaciones para ti, tu energía se mantiene enfocada en crear, no en justificar. Cada vez que compartes un deseo con otros, sus dudas pueden influir en tu energía. No dejes que la incertidumbre de los demás afecte tu manifestación. Confía en tu visión, protégela y deja que el universo haga su trabajo. Lo que es tuyo, llegará. ¿Guardas en secreto tus manifestaciones o las cuentas? Escribe, manifiesto en silencio, en los comentarios.